Nos por sinta numa. Ok, feliz sábado pa un y tur. Nos contento awe di mira caranan nobo hunto cu nos. Shurella tambe ta hunto cu nos awe. Nos hermanita tambe y tambe nos rumannan kinan. Dios tin varios rumannan awe cu a bin bishita nos awe. P'esei nos ta sumamente kontentu ku awoki n'e momentunan aki huntu nos por kompartí e Palabra di Dios. Ken ta kontentu di ta awe awe Obvia mi ta trese tema anochi, no ta kustumá semper di awe nochi, no? Pero nos ta mèrdia, awe mèrdia huntu. Kier a pidi pastor number dri, kunnen we zien op de scherm. Dus nummer 3. Oké. Brando permiti un rato? Ok, awor si. Nos tur ta mira e screen, toch? Ok. Nos cuminsa. Nos tin un palabra di oracion. Di Dios compaña nos den e tema djawe. Nos baha nos cabes. Tata di amor, awor cu bo palabra ta bay worde trece, Señor, nos ta pidi bo bo compaño. Bo Spiritu Santu pa dirigí, pa guia tur kos, Señor. Danki, o Tata Santu, ku bo a trese nos akinan. I awor ku nos ta bai habri Bo Palabra, Señor, nos tin mester di Bo Spiritu Santu. P'esei awe merdia, Señor, nos ta sklama na Bo, roga Bo, Señor, pa Bo Spiritu Santu, e Spiritu di bèrdat, kende awe meinta lo guia nos den tur, pero tur bèrdat. Danki o Señor, ta depende di bo den e nomber di Jesus. Amen. Ok, dus nos por a corda Hechosnan 4 diesdos ke ta bisa atrobe, No tin salbacion den ningun otro, sino ta den Cristo Jesus so. Ok, dus awe ora bo wak riba e screen, bo ta mira tin scribi the reason of the season. Pero kiko tin tras di e reason of the season? Vraagteken. Ok, dus awe ora nos bay studia, analisa e tema, nos ta bay wak dikon mi a buta un par di vraagtekens atras. E men di awe bo tin ku kana ku mi huntu den Scritura. Pasobra na final mi ta bay puntra dikon tin un vraagteken tras di e reason for the season. Ke men di stay tuned, keda pendiente, wak e skrituranan hunto ku mi awe pasobra e pregunta ta bay wòrdu hasi. Nos ta ready p'e? Ok. Bueno, ora nos para ketu. Ok, esei ta mihó? Bo. Ora nos para ketu hopi bia den e temporada aki, bo ta tende hopi kos, tòg? Tin hende ta bisa, Hesus a nanse. Otro ta bisa, No, pero Hesus no nanse e temporada aki. Ok, otronan ta wòri ku esei mes. Otronan ta bisa, Wèl, e temporada aki ta temporada di kiko? Kome. Dus awe mi ta bai unda bòrel na trabou. Borrel ku famia, amiga, pasobra ta komementu ta bai tin. Ok, otro ta bisa, ay no, mi ta wòri ku kome, mi ke keda slank, dus ami ta bai wak dress. Dus nan ta drenta Primark, otro ta drenta na unda mas? C&A, otro ta Zara, H&M, otro kon ta? H&M. Dus nan ta drenta pasobra dikon pa nan december ta kiko? Bistimentu. Dus tin vários rason ku hende ta selebrá den e temporada aki, otro ta komementu, manera mi a bisa, otro ta bibida. Dus tin vários kos, pero e pregunta ta keda atrobe, kiko ta e reason of the season? Òf ken ta e reason of the season? Ta Hesus mes òf ta un fiesta komersial? Fiesta komersial, ok, nos ta tende vários bosnan kaba ta bisa no, no ta komementu, no ta bebementu, sino otro bisa no, ta Kristu. Bon, nos ta bai wak awe ki Skritura ta bisa, pasobra ta bon pa bo tin e kontesta, pasobra hende lo puntra bo awe, bon, ki abo ta pensa di e e temporada aki? Kua ta e rason? Anto yori awe kiko bo por kontestá e hende. Awor, mi ta start ku un pregunta awe mèrdia, Unda den Beibel e palabra Pasku ta paresé promé bia? Den ki temporada? Ok, mama bisa den april, kiko mas? Ok, Éxodo, ok, tremendo, tremendo. Nos a tende algo hopi importante. Éxodo, ok, laat ons koe Éxodo 12, 21. Pero bon, semper ku habri bo Bijbelnan pasobra nos ta bai wak kiko Dios ta bisa i no kiko Steven ta bisa. Di berdad? Ok, nos ban wak. Éxodo 12, 21. Yes. Ok, si bo maya tin den Bijbel of riba screen, lese numa hardop pa nos tende. Ke ta bisa? Ruman ku ke lese? Ok, dus manera e ruman bisa hoy, den Éxodo e palabra Pasku ta paresé promé bia. Awor lo bo puntra mi, Steven, pero wanta, dikon bo ta kuminsá na Pasku? Ora bon, nos ta bai analisá awe kiko ta e reason of the season. So bo mester tin e kontesta. O tantu bal bisa, ok, ta Christmas, kiko Navidad, pali Pasku, pero ok, kiko realmente ta e kos? Anto nos tin ku bai na e fuente di bèrdat ku ta kiko? E Beibel. Orait. Dus nos tin ku kuminsá eori pa wak si tin un reason bèrè of the season. Ok. Dus e promé kaminda kaminda Pasku ta paresé ta na unda atrobe? Éxodo 12, 21. Skibiele pa bo no lubidele. Ok. Awo e pueblo di Dios a tabata e ainda ora ku nan tabata selebrá e Pasku. Ei kon nos bai wak e Éxodo. Nos wak un ratu Éxodo 12, 40 te 44. Tin wende ke les'é pa mi? Pasobra nos tin bai wak unda e pueblo di Dios tabata. Unda nan tabata? E pueblo di Dios ora nan a selebrá e Pasku promé bia, unda nan tabata ta? Ok, den Egipto, juist. Ok, ban wak eu. Den Egipto. Pasobra nos tin ku komprendé wak awe mèrdia, ora bo nos ta analisando. Dus nos tin bai wak fo'i unda e kos a bini i kua ta e pensamentu korekto. Ok, dus unu, Pasku a wòrdu selebrá na unda atrobe? Den Egipto. Éxodo. Ok, dus dos. Awor, e ta bisa, e tempu ku e yunan di Israel a biba na Egipto tabata shen 430 aña. Ok, na final di e 430 aña, eksaktamente riba e dia ei, tur e ehérsitonan di Señor a sali for di Egipto. Esaki ta ta un anochi di warda pa Señor, pasobra El a saka nan for di e tera di Egipto. Awor, e ta bisa e anochi aki, Señor, pa tur e yunan di Israel, di Israel warda durante tur nan generashon. I Señor a bisa Moises i Aron, Esaki ta e ordenansa di Pasku. Ke men, di otro palabra, nan tabata atrobe den Egipto. Ke no lubid'é, Pasku na unda atrobe? Den Egipto. Ok, pasobra nos ta bai wak un parti hopi importante pa nos komprondé ta dikon. Dus, ora e pueblo tabata den Egipto, ki nan tabata ta? Liber? Esklabo. Ok, no lubidá. Pasku, Egipto, esklabo. Awor, Fárao, souiso nan tabata esklabo, Fárao tabata manda riba nan. Ta Fárao ta bisa, ok, zwip nan, laga nan hisa mas blòki, etsetera. Dus nan tabata esklabo eigenlijk di Fárao. Pero ken tabata kontrolá Fárao eigenlijk realmente? Satanas. Dus nan tabata esklabo di Satanas, den otro palabra, esklabo di piká. No lubidá kiko a hiba e pueblo Egipto. No ta Dios, ta nan pikánan, nan kondishon. Dor ku nan a alehá for di Dios, Dios di okey, bai bosan kaminda, i finalmente nan a resultá komo esklabonan na Egipto. Awor Dios a usa algu pa salba nan, sí, tòg? El a usa un hende. Ken el a usa? Moses. Oké. Dus Moses awor mester a bin saka nan for di sklabitut, di piká. A mir'é? Dus Moses awor, Dios ta us'é pa Moises por liberá e pueblo. Anto. Ba un salmo bunita aki. Tene aki nan. Salmo 70 versikulo 5. E ta bisa, Mi, mi, ma ami ta afligí i den nesesidat. Pura bin serka mi, o Dios. Bo ta mi yudansa i mi libertador. O Señor, no tarda. Ke men ken ta nos liberador na promé lugá? Dios. Pero el a usa un instrument, ku kual ta Moises. Ok, awo, dus, no lubida yori, pa nos bai bek atrobe. Dus e pueblo tabata den sklabitut i e mester a sali fo'i sklabitut. E pueblo tabata den piká, pero e mester a sali for di den piká. Awo e por a sali nan mes, si no nan tur hende kore bai tòg. Nan ta tin mester di un libertador. Anto esei ta bini awor pa saka nan fo'i di e kondishon di piká. Tremendo! Asina, asina leve ta bon? Ta komprendibel? Oké. Pues e ora ei e pueblo mester a kome algu. Ki nan mester a kome? Nan tende maná, nan tende pan, kiko mas? Ki nan mester a kome? Mandamentu, kiko mas? Ki nan mester a mata pa kome? Ok, e lamchi. Ban wak aki. E ta bisa ki nan Éxodo 12, 21, Ora Moisés a manda yama tur e ansianonan di Israel i a bisa nan, Bai i kohe pa bo mes lamchi segun boso famia i mata e lamchi di Pasku. Ok, tremendo. Keme e lamchi di Pasku mester a wòrdu matá. Pero kiko lamchi tin di haber anto ku Pasku, ku esklabitut? Ke lamchi tin di haber? Simbolisá Hesus. Ok, tremendo. Nos ta bai wak si loke Yol a bisa ta ok. Dus wanta un ratu Yol, nos ta bini riba bo kontesta. Ok, brother bisa hoy libertad. Ok, nos ta bin p'e. Ban wak e o. Dus e ora ei nos tin comprende esaki a sosode riba e di dieskuater dia di e luna. Nos ta tende hoy april, ok, final di maart drenta april nan a celebra e Pasco aki. Awo, comprende bon, e nos ta mira aki nan e ta pone e nomber luna di Abib, of den otro palabra Nisan tambe, cu ta cabamento di mar drenta April. Ok, awo, awo ora nos wak awo den tur esaki, dus e esaki tabata e hecho di e celebracion di e Pascu, nan ta yam'e tambe e Passover. Mire, dus nan mester a sali, Dios a yuda nan pa sali for di e kondishon. Bo awe, laga mi bisa sinki, awe merdia kisas un hende ta bisa, pero m'a kere nos tin papia di e nansementu di Hesus. Kuantu hende kere ku ta nansementu di Hesus papia di dje? Nos ta bin bek, nos ta bira riba e nansementu si, pero nos tin ku komprende eigenlijk algu prome ku nos yega na e nansementu. So si no bo ta bai cumpra paña na Primark. Pero si bo cumpra un dia nancemento bo bisa no wanta un rato mi ta bai haci algo otro. Ah bo por bai Primark si pero mi ke men bo ta bai haci algo otro prome. Ah boso ta kora bo nos ta studiando e reason of the season. Ok bon laga nos sigui bai e ora ei laga mi djis wak aki nanan. Ken por lesa e Versículo pa mi ku tin riba screen. Ruman ku ke lese. Tur hende pareu. Ken ke lese? Éxodo 12, 21 te 23. Ok, tremendo. Dus awor nos a mira e ora ei ku e lamchi, nos a papia di e lamchi, bèrdat? E mester wòrdu matá. Anto, ora ku e wòrdu matá, e ora ei kiko ta usa? E sanger mester wòrdu untá na e banda links i e banda ariba di e kozijn di e porta. Pasobra dikon? Ken ta bini? Ken ta bini? E destruidó, e angel di morto ta bai pasa. Pero ora ku e angel yega na e porta, anto ke ke ta hasi ora e mira e sanger? E ta pasa forbei, pasobra e ta bisa, Wanta, kinan tin sanger na e porta. Ok? Pero ora ku e yega na un kas ku no tin e sanger, ke ta hasi? E ta drenta i e ta mata e primogénito. Dus den otro palabra, e lamchi mester a wòrdu matá pa kome e Pasku, pero e sanger awor ta wòrdu huntá na unda? Riba e kozijn. Awor wak kuantu símbolo, wak kuantu kos Dios a hasi atrò ku e pueblo. Dios no por a gewoon saka nan kla, fásil, pero Dios mester a mustra nan eigenlijk Kiko kon e plan di salbashon ta hinká den otro? Oke, laga nos sigui wak. Despues di esaki, finalmente ora Dios ta saka nan, pero eigenlijk, laga nos kue aki nan un ratu, ke ta bisa den Hebreo nuebe bintidos? E ta bisa, Sin i segun lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger. Dikon boso sin deramamentu di sanger no tin pordon? A mir'é? Dus e sanger mester a wòrdu deramá di e lamchi inosente, oke, su wesunan no ta tin mag di wòrdu kibrá, pero e sanger aki ta simbolisá kiko? E sanger di Kristu Hesus. Nos ta bai wak e un beki. Pero ta tin algu mas hopi importante, boso wak awor. Nèt despues ku e nan a kome Pasku, kiko nan mester hasi pa un siman largu? E ta bisa bo, E fiesta di pan sin zürdeig na Señor, shete dia boso mester kome pan sin zürdeig. Ke men di ora ku e Pasku a wòrdu komé, e lamchi a wòrdu komé, ta kla ainda. Pasobra ta sigui shete dia despues di pan sin zürdeig. Awor ke esei ta representá awor? Ki ta representá zürdeig? Oke, piká, e rumannan ta bisa, piká, malisia. Oke, palabranan ku no mester wòrdu usá. Tur esaki, den otro palabra, piká. Dus ora ku nan a kome lamchi, e ora ei nan mester tin un siman e ora ei di abstinensia for tur loke ta malu. Pasobra dikon ki ta sirbi mi di kome lamchi anto bai bèk na e bida bieu? A mira e bida di piká. Dus, oke, wak rumannan di. Oke, tremendo, bon bini. Dus eigenlijk ki ta bal eigenlijk mi kome lamchi i keda mesun kos. Dus ta p'esei nèt despues di e komementu di e lamchi ta sigui e fiesta di shete dia akinan. Laga nos wak ku nos por mustr'é riba screen. Akinan nos ta mira e pueblo di Dios na unda atrobe? Den Egipto. Despues nos ta mira Moises ta bini pa liberá nan. Dios ta manda Moises. Awor Moises awor ta duna nan e instrukshon pa hunta e kosein ku sanger. Oke. Awor e ta bisa bo despues ku nan a, laga nos bisa e fiesta ku ta sigui nan ta e konsagrashon ku e pueblo di Dios mester tin, e konsagrashon. Anto finalmente kiko ta bini? Liberashon total for di Egipto, for di sklabitut. Keme e ta bai den fase. Dios ta mira nos awe akinanan. Dios a manda ken? No Moises, Hesus. Anto Hesus a hasi kiko awor? El a muri na e krus pa nos. Anto awor ku el a muri na e krus, ora ku mi asept'é, finalmente ki mi tin ku hasi? Un entrega total. Anto sperando riba Dios, finalmente ta bin liberá nos kompletamente for di e mundu di piká akinan. Ke nos ta mira un paralelo lokual ku a sosodé den pasado, awe ta bai sosodé, mester bai sosodé mesun kos ku nos awe den e tempu ku nos ta biba. Awor, Awor nos ta bai na Hesus su nansementu. Pasobra ta tin un hòmber akinan ku yama Simeon, i nan Maria i Hosé a trese ken? Hesus. Sa kòrda Hesus a bin pa wòrdu dediká, no boutisá, dediká. Oke, so na chikitu, segun Beibel, bo no ta boutisá un yu. Dikon bo no ta boutisá un yu? Dikon nos no ta boutisá un yu? E chikí, no solamente pasobra e chikí, e no ta konsiente, e por skohe. Kòrda bon, ora ku Juan tabata boutisá, kiko e nan tabata hasi? Nan tabata kana bini pa wòrdu boutisá. Awor un baby, baby por kana? E por bisa, Señor, mi ke apseptá bo? Mi sa mes ken ta Señor. Ta Señor a trese na mundu. Despues ta bin komprende, ah, mi tin un Kreador ku tur eseinan. Pero na chikitu ta hende ta kuid'é, gui'é. E mes un sa. Oké? Dios e ora ei, Hesus awor mester a krese manera tur mucha. P'esei su mama, ya, su tata souiso ta nos Tata Selestial, pero el a bini ta, Hosé mester a kuid'é ku Maria. Finalmente el a nanse i e mester a wòrdu dediká. Awor, ora ku el a wòrdu dediká, ta bisa versíkulo 25 di Lukas 2, I, i mira, tabatin un hòmber na Yerusalèm ku yama Simeon, i e hòmber aki tabata hustu i deboto i tabata spera kiko? E konsolashon di Israel. I Spiritu Santu tabata riba dje, i a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo no mira morto promé ku lo e mira Kristu di Señor. I moví dor e Spiritu el a bai den e tèmpel ora ku e mayornan a trese e yu Hesus pa hasi kuné segun su kustumber, segun kustumber di lei. El a tum'é den su brasanan, el a bendishoná Dios i a bisa, Awor, Señor, bo ta laga bo sirbidó bai na pas segun bo palabra, pasobra mi wowo Pasobra mi wowonan a mira bo salbashon, i nan ta bisa ku bo a prepará den presensia di tur pueblo un lus di revelashon pa e paganonan i e gloria di bo pueblo Israel. I wak 38. I e momentu ei el a yega serka i a kuminsá duna gradisimentu na Dios i a sigui papia di dje ku tur esnan ku tabata spera kiko? E redenshon di Jerusalem. Den otro palabra, e liberacion di Jerusalem. Ok, dus awor Hesus a nance, pero Hesus tabata ta no cualke hende, sino un hende, un ser special. El a nance pakico? Gewoon pa biba den e mundo akinanan? Sino el a nance pa libera e hende of esun cu kere den dje. Den e kaso akinanan, el a menshoná e pueblo di Israel komo ku e pueblo di Israel tabata Dios su pueblo den e tempu ei. Dios Hesus ta nos Libertador, nos Salbador. Hechosnan 4 12, no lubid'é. Oke, Dios Señor e ta sigui mustra nos awe, Hesus a bira karni. Oke, e Palabra di Dios a bira karni, anto kila bin hasi? Bin biba meimei di nos. E ta bisa, I nos a mira su gloria, gloria manera unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Te men Hesus a bira karni, biba meimei nos. Oké? Anto kiko Juan a bisa e ora di dje? Ora ku Juan a top'é kara kara ta biniendo, ke Juan a bis'é? Ken bo les'é? Juan un 29. Ki Juan a bisa ora el a mir'é? No hende ke lese? Ok. Ok. Dus nos a mira den Éxodo ki mester a wòrdu matá pa kome Pasku? E lamchi. Dus akinan awo Juan ta mira ken ta bin? Hesus. Pero e di Hesus aki ta kiko? E lamchi di Dios, pero gewoon, lamchi gewoon pa come, ke con ei? No, e lamchi pa kiko? Kita pica di mundu. Ke men den un, den un escala cortico, Dios a mustr'é den Egipto, locual cu Dios ta bay haci. Awor den un escala grandi, Dios ta mustra awor kico Hesus ta bay haci. Entonces, e no ta kita pica di Israel, sino pica di kiko? Mundu. P'esei e teksto por bisa, Dios a stima mundu, no Israel, no, no, no un, un parti so, mundu, ku el a duna su Yu unigénito. Pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida eterno. Ok, p'esei mes echo ta bisa, Pedro a sali bisa, Wak, no tin salbashon, no busk'é, pasobra bo no ta hañ'é, no tin salbashon den niun otro ku no ta den Kristu Hesus. Awo, wak awo, e ta mustra nos ekinanan den Galationan kuater, e ta bisa, ora ku e plenitut di tempu a yega, ki Dios a hasi? Manda su Yu. Keme ora ku e mundu tabata tin mas o ménos un 4000 aña den piká kaba, Dios na un dado momentu a bisa, Awor te ora mi ta bai manda mi Yu. Awor, te nan el hasi manda su Yu awe pa nos selebrá? No. E ta sigui bisa, Nansi di un muhé nasí bou di lei, pa e por hasi kiko? Redimí esnan ku ta bou di lei, pa nos por risibí e adopshon komo yu. Awor laat mi splika esaki, lo mi tempu, laat mi splika esaki. Kiko ke men di nansi bou di lei? Pa esnan ku ta bou di lei. Laat mi pone asina aki, den Romanos 7 tambe ta usa e mesun ehèmpel. Ora ku un hende ta bou di lei, ta nifiká ku e lei finalmente ta konden'é. Nos mir'é? Lei ta kondená. Pero ora ku nos sali for bou dje lei, ora ku nos drenta den e grasia, finalmente nos ta biba segun e lei. P'esei ta bisa, e grasia, Pablo ta bisa den Romano 3, grasia no ta anulá lei. Bo a mir'é? Sino e ta hasi su nifikashon sali na kla. Ke men awor, awor ku nos tin e grasia, nos ta haña e spiritu di Dios i nos por biba Dios su mandamentunan. Bo a mir'é? Dus esnan ku ta bou di lei, bou di kondenashon, mester risibí kiko? E adopshon komo yu. I pasobra awor, ora nos ta bira yu, Dios ta manda su spiritu di su Yu na unda? Den nos kurason, kinan ta sklama, Abba, Tata! Asina nos no ta kiko mas? Wak e bo, wak e ta bin dilanti. Asina bo no ta esklabo mas, sino kiko bo? Yu. I si bo ta yu, e ora ei bo ta heredero tambe dor di Dios. Sinembargo, Na e tempu ei ku boso no tabata konosé Dios, boso tabata kiko? Esklabo di esun ku pa naturalesa no ta Dios, ma awor ku boso a yega na konosé Dios, òf mas bien, ta konosí pa Dios, kon anto boso ta bolbe atrobe na prinsipionan débil, miserabel, na kualnan boso kier bolbe kiko? Esclavisa boso mes tur di nobo? Ma mira dikon despues di e komementu di e lamchi a bin e e e shete dianan di pan sin zuurdeeg. Pasobra ora bo kabi kome, ora ku Dios bo a kabi risibí e adopshon komo yu, e spiritu di Dios den bo kurason, bo no por bolbe bai bèk na unda? Na e prinsipionan miserabel di kual bo ta bolbe bira esklabo. Ke men wak, loke Dios ke hasi ta kiko? Liberá nos. I no solamente mas o ménos, sino Dios ke duna nos e forsa pa vense tur tentashon ku enemigu bin kuné. A mir'é? Pa nos no keda den e kondishon akinan. Wak ke ta bisa akinan. Juan ocho diesun ta bisa kiko? Wak dikon e ta kambia. Oke, ke ta bisa? Ora ku e muher finalmente, nos ta kòrda e muher ku a kona bent'é dilanti di Hesus, pasobra nan a ñe ta kometé adulterio, Maria, anto ke a pasa ku e muher finalmente el a yega serka Hesus? Anto Hesus a bek abou hasi kiko? Skirbi, ah, nan ta bisa e pikánan di esnan ku tabata kondená Maria kinanan, anto finalmente tur a kore bai, tòg? Anto e ora Hesus a puntra. Unda nan ta? E muher a bisa, Mi no ta mira niun hende. Anto Hesus a bis'é, Wak, mi no ta kondená bo, pero bai i hasi no hasi kiko mas? Bai i no peka mas. Tambe ora ku Hesus a hasi nos liber, nos por bolbe na sklabitut? Nos no por bolbe na sklabitut. Ma mir'é, dus nos mester haña liberashon Total. A mir'é, dus e pueblo di Israel mester a kome e lamchi i despues nan mester a mat'é i kom'é. E pan despues sin zuurdeeg, anto asina e muher aki tambe despues di a risibí pordon, esta grasia serka e lamchi, e mester a bai i no peka mas. El a pone asina aki. E mesun persona ku a liberá e muher aki, ku a pordoná e muher aki, e mesun persona ku ta Kristu a dun'é e power, e poder pa no sigui mas den e kondishon. Pasobra ki bale la pena Hesus pordon'é, bis'é, Bai, mi no ta kondená bo mas, mand'é bèk den mesun kondishon. E ta sirbi, e ta yuda. Dus Dios kier a saka e muher aki for di e sklabitut di prostitushon. I awor a siña un muhé kiko? Viktorioso. Bai kontra e otro muhénan ku ta den e mesun kondishon ku bo, bisa nan kon ama liberá bo. Ma mira, dus den Kristu Hesus, rumannan, awe tin poder. E evangelio ku nos ta prediká ta un evangelio poderoso. Resé pa mi, Romano un dieseis. Ken por kue? Romano un dieseis, Ok, kon e evangelio ku nos ta prediká aki awe? Un evangelio mitar? Un evangelio ku ta salba bo, pero ei mes bo ta keda mitar den sklabitut, mitar liberá? E no ta bai. Sea bo ta liber òf bo ta kiko? Esklabo. Ken bo les'é? Romano un dieseis. Ok, Romano unu dieseis. Aha. Dikon? Ok. Korekto. Dus kiko e evangelio di, um, di Dios ta? Kiko e ta? Sí, pero kon? E evangelio e tin kiko? Poder pa salbashon. Ke men awe ta esei nos ta prediká, ta esei nos ta kere den dje, tòg? Òf nos ta kere den un Beibel ku no tin poder? Ha? Les'é keda men ko. Nos tin lesa e palabra p'e transformá nos, tòg? Ta esei ta idea, tòg? P'esei nos ta bin iglesia. Wak awo. E ta bisa asina aki. Nan a kontest'é, Nos ta di e desendensia di Abraham, esei ta Juan ocho 33, i nunka ainda nos a bira esklabo di niun hende. Nan di ku Hesus. E ta bisa, Kon bo ta bisa anto boso lo bira liber? Dus ora Hesus a bisa nan, Boso ta esklabo, nan di, Bon, di ki Hesus ta papia anto? Nos ta ta yu di Abraham nos ta. Unda sali ku hende esklabo? Ta liber nos ta. Hesus di, Wanta un ratu. E ta bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta kiko? Esklabo di piká. P'esei, bo a mir'é, wak e rason awor, p'esei si e Yu hasi boso liber di bèrdat, boso ta liber. Bo a mir'é awe? Dus ora Dios saka e pueblo di Israel, e ta representá nos awe ku Dios ke saka for di esklabitut di piká. I hasi nos kiko? Liber. Ba awe nos por papia kuantu ku nos ke di e nansimentu di Hesus. Pero si nos no komprendé paki Hesus a binta tantu bal. Ba mir'é, Hesus no a nanse gewoon pa nanse. Hesus a nanse pa nos por haña liberashon. Kòrda bon, Beibel ta bisa bo e leon, den un Pedronan, si mi ta erá, tres diesinku, e ta bisa bo e leon a bin, no. E leon ta para i e ta buska ken e por devorá. Bo mir'é? Anto e ta bisa bo tambe den den Revelashon 12, e ta bisa, Ai di tera, pasobra diabel a baha bin serka boso yen di furia, sabiendo ku a ked'é solamente kiko? Un poko tempu. Bo mir'é? Dus awe nos tin ku pick up, rumannan, i komprondé ku wak no ta solamente nansementu Kristu den un stal, no, Hesus a bin pa liberá nos. No mire, si nos nos ta keda tur desèmber, 25 di desèmber, selebrá Kristu den e presebre keda minkó. Pero awe Dios ta mustra nos no, no ta Kristu den e presebre. El a pasa krese komo mucha, pero su dul no tabata pa e keda baby. I logis en keda baby, el a krese pa awe nos tin un salbashon, si nos kere i depende riba Kristu Hesus. Ok? Wak awo. Nos a kana un tiki rapido awo, pasobra akinanan Hesus prome ku el a muri, el a bisa ku, el a bisa, Wak, boso sa, Mateo 26, dos, boso sa ku aki dos dia ta fiesta di kiko? Di Pasku. I e Yu di hende, esta Kristu, e Lamchi, ki ta pasa kuné? El a wòrdu entregá pa wòrdu krusifiká. Anto e ora el a bisa su disipelnan, Prepará e Pasku, pasobra esaki ta e lastu ku e ta bai kome riba tera te despues ora ku e topa topa nan bèk, topa nos bèk. P'esei ora el a manda nan prepará e Pasku. Awor, laga mi hasi pregunta asina aki, Kiko Hesus a bisa ku nos mester rekordá? Te ora ku e bin? Su nansementu òf algu otro? Kiko nos mester rekordá òf selebrá? Ok, mi a tende algu aki banda, ku ta? Santa Sena, ok, kuantu di kuantu di nos ta di akuerdo? Ok, brother tambe, ok, Santa Sena, bon, ban wak kiko e palabra ta bisa. E ta bisa, Promé Korintionan sinku, seis te ku ocho, Boso gabamentu no ta sirbi. Dikon? E ta bisa, Boso no sa ku un tiki zürdeig, ate e zürdeig ta boli bin atrobe, ta hasi henter e mansa bira zür? P'esei, saka e zürdeig bieu afó, pa boso no bira, no, pa boso por bira un mansa nobo, sin kiko? Sin zürdeig, di otro palabra, sin piká. Oké. E ta bisa ora e manera boso ta di bèrdat, pasobra Kristu, ke ta di nos? Nos Pasku, ke ta sigui bisa, tambe a wòrdu sakrifiká. P'esei laga nos selebrá, bo a mira awor, e fiesta, no ku zurdeeg bieu, ni ku zurdeeg di malisia i maldat, ma ku e pan sin zurdeeg di sinseridat i bèrdat. Hesus a bis'é klaramente, Hasi esaki Na kiko? Na mi memoria. Ok, laat mi skip esaki pa nos yega. Ate aki. Un Korintionan 11, 24. Ki nos tin ku hasi? Selebrá esaki na su rekuerdo. I ora el a kaba di duna nan gradisimentu, el a kibr'é i a bisa, Esaki ta mi kurpo ku ta wòrdu kibrá pa boso. Hasi esaki na mi Rekuerdo. E men awe ki nos tin ku selebrá? Nansementu di Hesus òf e e echo ku Hesus a entregá su bida pa nos? Juist. Esei ta lokual nos tin un paraketu riba dje. A mir'é? Dus eigel a imponé asina aki. No tin niun kaminda den Skritura ku ta menshoná Hesus su fecha di nasimentu. Dikon nos ta kere? Dikon nos ta kere ku e no ta skibí? Ok, selebr'é. Ok, tremendo. Pa e focus no ta einan, sino mas bien riba kiko? Riba e kurpa, riba e Pasku kaminda Hesus a bisa, Esaki ta mi kurpa, ku mi ta duna pa boso. Ok? Lukas dos, diesnuebe. Esaki ta mi kurpa ku mi ta duna pa boso, hasi esaki na mi rekuerdo. Despues ku el hasi, el a basha e e e e e biña, kora bon, biña no fermentá, no alkohòl, sino wijndruif. Anto el a kue e kopa aki ku a wòrdu dramá pa boso, e ta e aliansa nobo di kiko? Mi sanger. Ke mente esei awe nos tin un paraketo riba dje, e kurpa i e sanger, e entrega i e sanger ke la wòrdu dramá pa nos. Ke men awe, ora nos ta bini, òf laña pone asinki, nos Señor e tin ku selebr'el 25 di desèmber òf tur dia. Tur dia. Pasobra ki Beibel ta bisa nos? E dia yama kiko? Ki e dia yama? E bisa e dia yama awe. Wak e teksto aki, Deuteronomio 29, 29. E kosnan sekreto ta pertenesé na kiko? Na Dios. Ma e kosnan revelá ta pertenesé na nos i nos yunan pa semper, pa nos kumpli ku tur e palabranan di e lei aki. Ke men, den otro palabra, Dios a revelá e fecha? Ke men esei ta pertenesé na Dios. Pero loke sí el a revelá na nos ta su Yu. Ta mira ke men awe e focus, manera Tania ta bisa, e focus no mester bai riba e e 25 di december. So nos no sa me ke ki fecha el a nansi. I es mas, ora bo analisá Scritura, e por a nansi den december tampoco. A mir'é, pasobra e e shepherd, kon a bisa, e wardadónan tabata pafó, anto no tabata, december no sa ku ta friu. Dus Hesus a nase den un stal, wardadónan ta ta eifó, dus e no por tabata ta den un temporada di friu. Ok, pero den un otro okashon dia boso bolbe bini atrobe, nos lo bai den detayes pa wak ta kiko unda sali ku 25 di desèmber eigelijk. Ok, pero e focus awe ta esaki. Atrobe, Hebreo 4 shete, e ta fiha, no hende, Dios a fiha un sierto dia ku yama kiko? Ke men awe, Si nos tende su bos, ki nos tin ku hasi? No hasi nos kurason duru. Ke men di, Awe ora mi habri e Beibel, e ta papia ku mi. Mayan ora mi a bié, e ta papia ku mi. Aki dos siman ora mi a bié, e ta papia ku mi. Ke men di, Dios no a pone 25 di, wak, mi no ta ni skibi e den Beibel, pa hende no no warda te 25 di desèmber pa nan kòrda riba mi. Mi ke pa nan kòrda riba mi awe, mayan, otro mayan, hinter nan bida. Dikon? Pasobra si mi no ta presente den nan bida, anto yori nan por salba. Ta ami ta nan libertadó. Ta mi por saka nan for di sklabitut di piká. Ta p'esei awe e dia yama awe. Ke men awe ki nos tin ku hasi? Guarda 25 di desèmber? No. Tur dia di nobo nos ta kòrda kiko? Romano 6, 22, 23, Ma awor ku boso a wòrdu kiko? Librá. No mira awor? Di piká i bira esklabo di Dios, bon kos, e benefisio ku boso tin ta resultá den kiko awor? Santifikashon. Bo a mir'é? I e fin ta kiko? Bida eterno. Tremendo, no? Pasobra e pago di piká ta morto, Hesus a muri kaba pa nos, e lamchi, ok, e sanger, i awor e don di grasia ke men di Hesus di wak tene ki, boso no mester muri, dikon? Pasobra pago di piká ta kiko? Morto. Dus Hesus a bisa wak, komo ku mi stima boso, ami ta bini na boso lugá. Ok? Un kos boso tin ku hasi, tene na mi, keda den mi, ami ta muri pa boso. Mi ta deramá mi sanger pa boso, i awó, ora boso a apsetá mi, kome e lamchi, pasobra e tin ku bin den mi, ora bo kome, unda e kuminda ta bai? Den bo kurpa. Dus, e lamchi, Kristu, unda e tin ku bin? Den mi ser, i awó ke ta den mi ke ta produsí santifikashon. Anto, produsiendo santifikashon den mi, unda e tin ba mi? Bida eterno. P'esei, Hesus a muri pa nos, el a duna nos e don di grasia di Dios, kual ta kiko? Bida eterno den Kristu Hesus, nos Señor. Ke men ora ku e mundu awe mi rumannan ta selebrá loko loko, kaya ta drùk, ok, pitamentu den tráfiko, un koba tin un kòrda riba dje, òmbu Señor, resa pa nan, resa pa bo mes, Señor yuda nos komprondé ku no ta awe so òf un dia so, sino loke bo a hasi ta konta pa eternidat. Pero yuda mi, Señor, aseptá bo den mi kurason. Bo a mira ku nunka e apòstelnan prediká nansementu di Hesus? Bo a mir'é? Nunka niun profeta, niun hende no prediká nansementu di Hesus. Ki nan a prediká? Den Hechos kapítulo 2, Kristu krusifiká. Kristu resusitá. No Hesus su nasementu, su krusifikashon, dikon pasobra el a muri pa nos, resurekshon, dikon pasobra si mi kere den dje mi tambe lo wòrdu resusitá, así ta Romano kapítulo 6. Skibiel e pa bo les'é na kas. Oke, Revelashon 14, 4 bisa, Esaki ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Anto ki nan a hasi? Nan a sigui e Lamchi, Kristu, e Lamchi, unda ku e bai. Anto finalmente, esaki ta 144 mil, esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. Tremendo no awe? Nos a komprendé awe ku bèrdat Hechosnan 4:12 ta bisa, Bo no ta haña salbashon den nada otro ku ta Kristu. Anto yori ki mi tin ku hasi yori? Si salbashon no ta den nada otro, aseptá Kristu. Permitié bini na unda? Mi tin ku kome e lamchi, permitié bini na unda? Den mi. Nos a resa, bo ta kòrda ora den Sabbatschool, Juan 14, 17, si mi ta ta erá? Laga nos resa atrobe. Juan 14, 17. 17 meta awa ke ba mi? Si, mi kier sa 17 meta. Ok? Juan 14, 17. No tin salvacion den ningun otro hende. No Hesus, baby, en keda baby, el a crece pa nos por haña salvacion. No tin otro nomber duna na hende pa medio di cual nos por salba. Baña chat y dale numa. Sí. Kiko Dios ke unda ke ta? Ha? Den e ham di Paske ke ta, unda ke ta? Ja. Juist. Oké. Oké. I unda? Den bos. Ke men di awe unda Dios ke ta? E no ke ta den e ham. Nos a bis'é kaba. E n' ke ta den fòrnu. E n' ke ta den niun kaminda sino e ke ta den nos. Awe, awe mèrdia. Nos ke permití e lamchi ei drenta den nos pa santifiká nos i prepará nos pa bida eterno? Bo a mira awe ku no tin un reason pa e season aki, sino e reason ta ku Hesus a bini awe muri, resusitá pa nos por salba tur dia. Ke men di awe p'esei. Bo a mira dikon a buta un vraagteken tras di e reason for the season? Pasobra no tin awe, mañan eigenlijk. E reason ta ku Hesus a muri tur dia pa nos. Pa nos tin ku apsete yanüari, desèmber, mira ki yanüari te desèmber. Mire, balans wak e ta kambia pa nos klausurá. Ok. Kon nos ta bai klausurá awe mèrdia? Pasobra nos a bisa Hesus ke bai paden, e lamchi mester wòrdu komé. E ta bisa, Openbaring 3:20, ok, Revelashon 3:20, Ata, mi ta pará na porta i ta bati. Ora Hesus para na, ora un hende ta pará na bo porta primi bèl, e ta i den? Pafó. Pero fer e primi bèl ta pasobra ki e ke? Pa bo habri. Bèrdat? Pòstbode bin, pòst bo kabi bestèl un ko, ku bo no habri e kata ke di fó, awa ta muhé. Ken bo tin ku habri pa e regalo drenta. Dus bo tin ku habri, anto ora di bisa si un hende tende su bos, kòrda bon, individual, si un, ok, en bisa iglesia, Refugia Amsterdam nada, si un hende Ke men awe si abo ta e hende ei ku ta tende su bos i habri porta, ki Hesus lo hasi? E lo drenta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Ke men e lamchi di Pasku ei, Hesus ke komé huntu ku bo. A mir'é, pero e mester di bo permit. Pasobra e no ta forsa drenta, Hesus no ta un ladron. Ora bon, Juan dies dies ta bisa e ladron a bin pa hòrta, mata i destruí, pero ki Hesus a bin pa duna? Bida i bida na abundansia. Ke men, Hesus no ta ladron. E no ta forsa keda bisa, Habri. Si bo habri, si un hende habri, lo mi drenta serka dje i sena kuné i e ku mi. Ki dushi sena i lo ta, di bèrdat? Sintá na mesa ku bo Salbador, komiendo, bebiendo Su sanger, Su kurpa. Awe kuantu di nos ta bisa, Señor, okey, mi no ta bai focus mas riba 25, sino mi ta focus tur dia riba abo. So awe ta mi rason di mi eksistensia. Kuantu di nos awe ke ivitá Hesus den nos kurason? Ami sigur no pasobra mi ta prediká ke men e no. Mi tambe mester Kristu tur dia. Bo kere atakenan ta bin tur style. Pasobra bo mester perseverá. No ta awe so, no ta mayan. Tur dia ku ta. Te ora bo muri òf te ora Kristu bin. Awe awe merdí nos ta bai hasi un orashon speshal. Pasobra kon bo keda tene un hisamentu di mai? Kon mester ègt den bo kurason? Ok, Dios ta mira paden, e sa ku ki ora nos ta fake òf ki ora nos ta real. Ok, nos ta bai resa. Pidi mi ruman Chetty tambe kompañá mi. E ora ei, ami ku Chetty lo hasi un orashon, mi a kue di surprise, pero guerero e orashon a ta. Mi a ta ready tur ora. Ok, mi ta laga e hermana resa e ora ei. Anto ami ta klausurá. Nos ta bai resa e ora ei pa ègt Dios por yuda nos pa tene porta abrí pa Kristu Hesus. Ser'é ei den i no laga enemigu drenta. Ok, nos ta bai resa. Nos baha nos kabes. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo presensia huntu ku nos aimerdia. Danki, Señor, ku Hesus a muri na krus pa nos, pa nos por haña pordon di nos pikánan i ku nos por bai salbá tambe huntu kuné dia ku e bini di nubenan di shelu. Nes momentunan aki, Señor, nos ta gradisí bo pa e bunita mensahe ku nos por a tende, Señor. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por yuda nos pa nos por akseptá e mensahe i akseptá, Señor, e morto di Hesus na e krus pa nos. Nos ta aseptá ku Hesus a nanse i ku el a muri pa nos, Señor. Nos ke pidi bo ku bo por duna nos un kurason nobo i un bida nobo. Ku ora ku nos por bai for di e lugá aki, Señor, nos por bai sabiendo, Señor, ku bo ta huntu ku nos i ku bo ta den nos, pasobra bo mes a primintí esei. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por duna nos e ánimo i e forsa pa nos por sigui, Señor, kada dia, no awe òf mañan so, pero tur dia di nobo. nos realisá i akseptá Bo pa Bo keda biba den nos kurason, Señor. I nos por selebrá esei. Danki, Señor, ku Bo a hasié posibel pa nos, asina, Señor, ku nos no tin mester kòrda mas riba nos pasado, riba kos, nos pikánan òf riba kosnan ku a sosodé, Señor. Nos kòrda, Señor, ku Bo a pordoná nos pa medio di Bo sangre ku Bo a deramá pa nos. Nos ke yama Bo danki, Señor, pa tur e kosnan aki ku Bo tin pa nos, Señor, i nos ke pidi Bo, ku despues di tur kos, dia ku Bo bin den nubenan di shelu, Señor, nos tambe por tin un parti ku Bo i nos por biba ku Bo pa tur eternidat. Duna nos forsa, Señor. Duna nos ánimo, asina ku si nos tin kosnan ku nos ta lucha kuné, Señor, nos kòrda semper ku Abo ta esun ku ta duna nos e forsa pa nos por lebu mai e kosnan ei òf ku nos por hala, asina ku Abo ta esun ku por kambia nos i guia nos. Duna nos pas i duna nos speransa pa Bo binida, nos ta pidi i nos ta gradisí, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos ta resa, nos ta kontinuá. Tata di amor, Señor, bo a prepará e tema aki, Señor, pa konsientisá nos. Amen. Pasobra, Señor, tin bia nos tambe ta kai den e pensamentu mundano, Señor, di kore pa riba pa bou, pa selebrashon, pa komementu, pa bebementu, pa kumpra kos, pero, Señor, lubidando mes Eigenlijk ken a bin mundu i kiko lo bin hasi? Señor, en bèrdat, tur dia di nobo nos tin ku kòrda bo, no solamente un fecha. P'esei bo duna e fecha, bo a duna nos, Señor, komprondementu ku Señor Kristu Hesus ta pa awe i tur eternidat. Ta p'esei, Señor, bo ke pa nos kere den dje, manera bo Palabra ta bisa. Ku abo stima mundu asina tantu ku bo a duna bo úniko Yu, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Laga nos awe ku ta aki na e mundu komprondé, Señor, ku Hesus no ta den e fiestanan aki, sino Hesus ke ta den e kurason. Hesus ke ta den nos. E ke transformá nos, prepará nos, seya nos, santifiká nos. i prepará nos pa bida eterno. Yuda nos realisá esei i finalmente brasa Hesus kompletamente, bandoná e kosnan ku ta stroba nos i entregá nos kurason kompletamente na Bo. Danki, Señor. Yuda nos ku esei. Nos ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Amen. Nos ta yama nos ruman Steven. Danki ku Dios por a yud'ele, Dios por a gui'ele den e mensahe pa nos. Ku Dios por sigui yuda nos rumannan kada dia, pa nos por kòrda ku tur dia Hesus ta nanse pa nos i ku Hesus a muri pa nos i ka tur dia di nobo nos por entregá nos kurason na Hesus. Nes momentunan aki nos ta pidi e diakononan ku nan por pasa dilanti asina ku nan por rekohé diesmo i ofrenda. I nos praise team ta bai guia nos den un kantika.